Muab ib ob tug los peb tseev ua noj ntag. Tuaj ces tuaj vam cov noj tim no ho los xav. Yog me aiv thiab tus nas tsau pas tas na. Tshem koj yav taws koj kiag mas. Ntxawg tus kab ntawm koj pov tseg tso. Yog los suav thiab tsawg tus no na. Ob tug, peb, plaub, tsib, rau, suav cov loj zog ntej. Cuaj, 10. 10 tus na. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hooj twm noj quav qab kawg thiab sav. 19. 20 tug kiag. 20 tug os. 19. 19. Tus me ne? Xyov koj tus me, xyov koj 20 tus, tus me los. 20 tus. Tus me xyov neb muab poob qhov twg. Ob tug, plaub tug, tsib tug noog. 20 tus nas tsib tug noog na. Qhav tag tag. Tus me nyuam npua teb twg ne? Ntiav nyob sab no xwb ntag. Muab nqa poob xwb. Ub, lawv nto tas zog na. Tag kis peb mus qhov twg ntxiv Au Tooj? Qhov qub ntxiv xwb los? Sawv ntxov zov nas tod tag ces ncig li qub dua. Sawv ntxov mas zov kuv tsob tod mas laib tua ntxiv thiab. Koj tsob twg? Tsob pem no, tsob hlob pam thawj no na. Ib pliag peb tseem mus kab nas tsau dua thiab, nas tsau mas xyov tseem yuav coob npaum li cas na, nas tsau noj txiv heev na. Kab nas tsau kab kaum qaib na. Ob yawg tseev nas no na. Mus no tau nas ntau kawg nkaus, ob yawg mas rau siab ntso tseev xwb ntag na. Kuv ces kuv puas tag kuv thov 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 Nyiaj Tub kom so tseem yog qhov lub zog tag nrho. Ob ntxwb thee tig tus sab pem ko na, tus tsau. Nws tsis yog li ntawd hais tias khoom hnyav na. Tam sim no peb muab cov nas coj los tseev tag nrho li nej pom no, tam sim no nej saib na, ntau tiag tiag na, ib pawg nco luag li nej pom no. Koj yuav siv li cas siv rau tsam no na. Nqaij nas ntau tiag tiag na. Tseev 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 siv sij hawm mas txog 2 xuab moos los mus tseev cov nas no na. Tam sim no tseem tseev thawj thawj lwm xwb, tseem tab tom yuav coj mus phais na. Cov noog thiab cov nas ntau kawg kiag li. Ua no muab ua tau ib pawg li no, ces tseem yuav muab coj mus tseev lawm. Nas hooj twm, nas ncuav, nas txheeb, thiab noog nquab, nyuag ob peb yam noog na. Muaj 20 tawm tus na, tag nrho pawg no. 20 tawm tus xwb tsis ntau na. Pawg ntawm koj niam. Laib los? Laib mas. Qhov no ces ho ntshaw nej ob sab no khau na. Tus cuab txhob xyaw. Tus cuab ces muab txiab daj daj no. Muab qa tiag tiag cov tshuaj, cov tshuaj no kuj keb qhais khau thiab yog. Puv nkaus li nej pom no na, lauj kaub puv nkaus li na, ntim yuav tsis tiav. Tus tom koj ces tsis ntim los tau. Neb ob tug noj ces mam ci rau neb noj, kuv tsis noj. khwv tas tas na, mus ntuj teb tag hmo los mus phais nas li na. Tsam no 9 moos lawm tab sis mas peb tseem phais nas tas zog na. Ib niag thoob, yog ib niag lauj kaub sab tom no. Ces tseev kom tas mas siv sij hawm li 1 xuab moos na. Muab lub niam tais los, muab lub tais tim koj los rau cov quav, tag kis ces peb noj cov quav ntawd. Ua yog ces koj tseem muab tsaug li koj. Tau cov no los phais nas ces ho tsis nqa tog tuaj lawm. Hnub ib nqa tog mus phais ntses tsis laib ntses phais, ces ho nqa tog, muab tog cia ces ho tuaj tua nas ces ho laib nas phais tsis laib tog zaum thiab. Yog qa laus qa mos lob kiag rau hauv ib ntsis mam xyuas yog. Ib ntsis kuv mam xyuas. Lob kiag rau hauv ib ntsis kuv mam xyuas ib qho. Siv sij hawm ntev dhau. Ces koj lauj kiag lauj kiag yav hnyuv laus ces pov tseg xwb ces. Hais kiag cov no tas ces ib tsob tug nqa cov no coj mus ua, ces ib tug kuv mam li xyuas cov. Thawj thawj zaug ntawm kuv lub neej na kuv tau tuaj mus yos hav zoov tau nas tseev ywj siab thiab tseev kawg siab ces thawj thawj zaug xwb na. Txhua txhua zaus mus ces tau ib tug ob tug noj xwb. Thawj zaug uas nrog cov hluas tuaj, cov hluas tua laib nas coob thiab ntau tshaj plaws. Koj kuam no ces los mas. Cov no ko taw yeej tsis tau los plaub. Neb ua xwb kuv tsis nrog neb ua na. Ti dhau. Koj yuav ua tus koj, ib pliag koj mus xiam ob tug pais tuaj tuam koj ces yuav muab tsis ua kuv mam. Yog qhov lauj quav laus ntawm koj tes xwb. Koj tsis yog cov quav laus koj tsis tes vaj qab zog. Pam quav rau ne. Phooj ywg sawv daws na, tam sim no peb tua lawm ib co nas tsau, nas tsau nas ciav tsau na. Nej saib na, tus no nas ciav tsau na, loj kawg thiab luaj nkaus li tus nas dab tsi, luaj ib yam li tus nas ncuav na, tus me kuj muaj ob peb tug nkaus na. Tus no zoo li no, muaj tis tib si na, nws cov tis ya. Tam sim no kuv tab tom yuav los muab hlawv ua peb noj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Thiab ib co uas txho txho li nej pom no xwb. Tus no thiaj me ais, tus no ntshe me nyuam xwb, tus no me ais xwb. Ho tus no ib nyuag loj zog. Cov tis ya ces cov no xwb. Tis ya ces cov no xwb na. Cov quav quav cov nas hooj twm, cov nas tsau no mas qab heev na, quav quav na. Ib qab tau laj laj siab na cov phooj ywg na. Npaum no na. Nag hmo twb pom nej, kuv twb coj nej mus saib cov nag hmo tsaus ntuj peb ua lawm yom. Tab sis cov no yog cov tag kis no sawv ntxov na, ib pliag no tsis tau paub tias lawv tseem mus ncig lawm. Pliag no seb laib pes tsawg kuv mam li thaij qhia rau nej paub na. Ntxim qab kawg. Kuv coj nej peb sawv daws coj mus hlawv ua ke na. Tab tom los tshais noj li nej pom no na. Saum no yog qha ib xuab ntxaij nqaij nas na cov phooj ywg sawv daws na. Ntawm no hlawv tau ob tug coj los ua tshais na, tab sis twb hlawv tsis tau tag thiab, tseem tshuav ntau tus nyob rau tom no. Tshuav ntau tus nyob rau qhov no, tseem npaj yuav hlawv, tab sis ua kom tau mov siav tso, ua mov siav tso mam rov qab los hlawv dua. Npaum no xwb tsis txaus noj na, peb yuav ua thaj tsam li plaub tsib tug thiaj txaus noj cov phooj ywg na. Peb ces tuaj pw lub chaw zoo li nej pom no xwb na. Lub chaw vov nplooj toov laj ho puab nplooj tsawb xwb na. Tam sim no muab cov nas coj los hlawv tag nrho li nej pom no na. Cov no cia nas tsau nkaus xwb na. Cov nas nyob rau teem hauv qab hauv na, tseem ci tau ib tug ntawm no twb tsis tau muaj neeg noj li. Tsis muaj neeg noj nqaij nas ci li no na. Ces peb tseem ci tau ib tug ntawm no ho cov qa nyob rau hauv no puv nkaus txhua ntxaij hauv no na. Nyob rau sab hauv no ib pliag kuv mam li qhib rau nej saib hais tias ntau npaum li cas na cov phooj ywg na. Peb tuaj ua si zaum no nws yeej tsis tuaj xiam sij hawm li na. Kuj ntsib ncauj kawg nkaus li, tsuas yog tsis tau cov tsiaj loj xwb. Ua nas noog ces yeej tau raws li lub siab xav kiag li na. Kuv mas mus tua tsis laib sab sab ces kuv mus ncig tsis tau, tab sis lawv muaj tsib rau leej ces lawv yeej tseem mus ncig lawm na. Tseem tsis tau los na. Phooj ywg sawv daws, kuv muab coj los yaws rau nej saib na. Tam sim no cov nas qhuav tag li nej pom no na, ib txhua ntxaij thiab. Cov pas tas kuv tseev tseev ces lwm peb tug plaub tug tso rau qhov no xwb na. Dua li ces yog cov nag hmo tag nrho lawm na. Tseem tab tom ua ib lauj kaub hauv thiab na, ib lauj kaub nqaij nas. Ntawm no yuav rov qab ua ib lauj kaub mov thiab tsab tsis txaus noj, rau qhov tias ua nqaij nas ntau heev lawm. Pw li no xwb na tsoom phooj ywg na. Tuaj yos hav zoov ces peb rau leej peb pw lub chaw zoo li no.